Yiwen umsenzu neɣ ttajer irra iman-is d uḥric, yiwen ur t-yewwiḍ. Tɣurr-it tnefsit-is imir, yettzuxxu, yettkebber, armi yemlal d yiwet n tmeṭṭut tugar-it s tḥerci, tessers-it-id ɣer lqaɛa. Walit la vidéo almi d taggara, bac ad teẓrem d acu i s-texdem tmeṭṭut-ayi, tkellex-it, tessers-it-id, tenbeddal imir tudert-is f uẓar. Tamɛayt neɣ tamacahut n kud n lxalat. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden deg zik a zzman, deg yiwet n tmurt yezdeɣ umdan. Deg ssuq d aqdim d ameqqran, anda yexleḍ leɛyaḍ n ttejjar akked tmeslayt n yimsewwqen, anda snezwayent rrwayeḥ n leǧwamiɛ n tḥanut akked rrwayeḥ n lfakya d lmal d ikesman. Tella din yiwet n tḥanut d tameẓyant, bab-is d amsenzu neɣ d ttajer n lqecc akked lkettan. Dɣa yettwassen s tḥilat d tḥerci, ssnen-t merra din deg ssuq, ulac wi t-icban. D asmi i yuɣal yefka iman-is, ittzuxxu, ittkebber f lɣaci, ittɣil ulac wi t-iwṭan. Issaweḍ almi iɛelleq yiwet n tfelwit neɣ yiwet n telwiḥt-nni i tewwurt n tḥanut-is, yura deg-s: "Nekkud yergazen yugar win n lxalat." Wernu yecqirriw tulawin neɣ lxalat, iqqar-asent cic ma tella tmeṭṭut ara d-yinin maca akka. Aruḥ, ttɛeddayen wussan d wussan, armi d-iwweḍ lawan anda s-d-iceyyeɛ Rebbi wara t-id-issersen. Lḥaṣun a sidi n baba-inu, yiwet n tṣebḥit mi d-icerreq yiṭij, iɛmer ssuq, yettkemkum d lɣaci. Attaya tekka-yas-d tawwurt n tḥanut-is yiwet n tmeṭṭut, telsa-d aḥayek neɣ lḥaf, iseṭṭer akk tafekka-s neɣ lbaden-is, ula d udem-is teffer-it s leɛǧar, anagar i d-ttbinent wallen-is. Dɣa tsellem-d fell-as, winna yerra-yas-d, tenna-yas: "Nekk ttnadiɣ ɣef leḥrir n rrqaq ifazen akk ma tesɛiḍ." Dɣa leḥrir zik-nni, ula d tura yeɛni, d win akk i yeɣlayen deg lkettan, anagar lxalat neɣ tulawin imerkantiyen kan i t-ittaɣen. Ikker imir ɣer lkettan i yesɛa akk ifazen n lɛali, issekna-yas-t-id yiwen yiwen. Yal win ara s-d-iddem, a s-t-id-icekker, a s-d-yini wacu mi lɛali-t, wacu lexyaṭ i yerran fell-as, acḥal ssuma-s, seg wansa tamurt i yettwaxdem i d-yusa. Netta ladɣa tameṭṭut-ayi-nni s tidet, mačči f lkettan ay tettnadi. Deg tlemmast n wul-is tusa-d ad tt-id-terẓ deg zzux-nni ay yettzuxxu akkenni, teṭṭeyyer-as-d imir awal amezwaru. Tenna-yas: "Mačči d tussna iceṭṭiḍen akked lkettan i d aɣbel, i d aɣbel d win ara yissinen ad ifhem i wulawen." Din din ifhem imir belli tameṭṭut-ayi mačči d tameṭṭut kan akka am nwala. Iɛqel-itt belli d tameṭṭut yellan d tufhimt, d tuḥrict, d tamussnawt. Cwiṭ kan akka, tessuter-it-id, tenna-yas: "Ma tesɛiḍ kra n tiqqit n waman ad sweɣ." Iddem-d abuqal ideqqi yeččur d aman, ifka-yas-t-id. Xerṣum mi tekkes leɛǧar-nni wakken ara tsew kan, yeẓra-d udem-is. Yufa-tt aziɣ ula deg ṣṣifa ur txuṣṣ ara. Iɛedda yesteqsay-itt imir wa tt-ilan. Tameṭṭut-nni terra-yas-d. Tenna-yas: "Nekk d yelli-s n lqaḍi ameqqran n temdint-ayi, d acu kan baba iṭlem-iyi. Acḥal i d-ittasen ɣer ɣur-s ay d-xeṭṭben yettgami. Iqqar-asen yelli d taderɣalt d taɛewjant. Nekk akken tettwaliḍ ur yuɣ ucemma." Amsenzu-nni imir mi d-isla lehdur n tmeṭṭut-ayini tɣaḍ-it nezzeh, irra-yas-d. Inna-yas: "Inexṭaben ay d-ittasen akka ɣur-m, ur sḥerṣen ara kan. Atan ihi ɛuhdeɣ-kem rniɣ Rebbi, ala d nekk ur d-nusi s yiman-iw ad kem-d-xeṭbeɣ ɣer baba-m. Ad sxedmeɣ tiḥerci-inu ad twaliḍ amek ara t-id-qennɛeɣ." Tin terra-yas-d s usmuɣben, tenna-yas: "Awi-d ukan, ur uksaneɣ ara ad ɛelleɣ axxam am tuzzya-w." S wawal ay s-tesseggra kan teffeɣ-d. Ass azekka imir-nni, ttajer-ayi iruḥ iqṣed axxam n lqaḍi. Ireyyes-d, ilsa-d lqecc d acebḥan, ibuxx-d iman-is s rriḥa, irna yewwi-yas tarzeft neɣ lehdiya yelhan. Lqaḍi isserḥeb s-yes, iquder-it, isekcem-it-id ɣer wexxam, issers-as-d latay d leǧwaz-is, issawel-d imir ttajer-ayi uḥric, inna-yas-d, inna-yas: "A sidi lqaḍi, sliɣ tesɛiḍ yelli-k, atan usiɣ-d akken ad sbeɣ ad k-sṭulfeɣ." Lqaḍi-nni irra-yas-d, inna-yas: "A mmi, atan akken i k-d-ttwaliɣ tettbineḍ-d d argaz lɛali, ur tuhwineḍ ara ad k-ḥeccmeɣ. D acu kan, tidet ilaq ad ak-tt-id-iniɣ. Yelli-ayi d taderɣalt, d taɛewjant, ur tlaq ara i zzwaǧ. Suref-iyi kan." Ttajer-nni irra-yas-d s temɣawla. Inna-yas: "A sidi lqaḍi, ccbaḥa tettfaka, ma d laṣel d nnif akked lḥerma, wiyi ttɣiman ur ttfakan ara. Nekk atan ssutreɣ-k-id ad iliɣ d aṭeggal-ik akken tebɣu tili yelli-k, akken ay teqqareḍ ay temmug neɣ maca akkenni nekk ur yi-tewqiɛ ara. Nekk ɣur-i d ccan d ameqqran ma sṭulfeɣ-k a sidi lqaḍi." Lqaḍi-nni imir ixezzer-d akka ɣer ɣur-s, inna-yas deg wul-is: "Atan argaz-ayi ahat s tidet s wul-is i d-ibges ad yaɣ yelli." Inna-yas i ttajer-nni: "Ihi atan d agla-k, fkiɣ-ak-tt ma yefka-yak-tt Rebbi." Dɣa deg teswiɛt-nni ḥeḍren kra n yergazen, burken-as imir i lqaḍi-nni akked ttajer-nni i sin yid-sen. Lqaḍi-nni yefka-as-d ttiɛad i ttajer-nni ad d-yuɣal ass nniḍen i wakken ara mmeẓren netta d yelli-s. Armi d ass-nni n tẓuri, lqaḍi isemlal neɣ isemyager yelli-s akked ttajer-nni i d-yusan ad tt-id-ixṭeb. Dɣa ttajer-nni akken kan i d-rsant wallen-is f wudem yelli-s n lqaḍi kan win teldi tɛebbuḍt-is idhec. Yufa-tt d tidet akken i s-d-yenna baba-s deg tazwara, d taderɣalt d taɛewjant teffeɣ-itt-id teɛrurt. Lḥaṣun tefferkej akk, a Rebbi ur ɣ-ttqasas ara. Ibedd imir isemmer dinna ɛerqen-as lehdur. D acu ara d-yini? Ad indem d lekdeb. Tuɣ yefka-yas-d awal i lqaḍi akken ḥeḍren yergazen. Yufa tarewla ur tt-isɛi. Iḥulfa iḥuss imir amzun tettezzi s-yes lqaɛa ddaw iḍarren-is. Din imir i d-ifaq a ziɣ tendi-yas tmeṭṭut-nni taxeffet. Iceqqer imir deg ifassen-is. Ini-as, ah, tkellex-iyi tmeṭṭut. Iffeɣ-d imir ssin deg uxxam n lqaḍi, yewwi-d ul-is d amejruḥ. Iteddu deg ubrid isḥanzu aqerruy-is deg lqaɛa kan, ur iẓri anda iggar iḍarren-is. Armi d-iwweḍ ɣer tḥanut-is, igra ssin ssin ɣer tfelwit-nni neɣ telwiḥt-nni d ugac i yura akken nnig tewwurt n kud yergazen yugar wid lxalat, iddem-itt deg leɣcawat-nni, iwwet-itt ɣer lqaɛa, irreẓ-itt akk, isdideg-itt. Iqqim imir issers afus-is f lḥenk-is, ittxemmim iqqar-as amek akka tura i tkellex tmeṭṭut-agi? Nekk deg wacḥal aya ttzuxxuɣ ɣer medden, ttkebbreɣ fell-asen, ḥeqreɣ-ten, qqareɣ-asen yiwen ur yezmir deg tḥerci. Awah d argaz i yi-ikellxen meqqar ccah, atay d tameṭṭut i yeṭṭsan fell-i. Ihi deg teswiɛt-nni mi yella yettemqelqal d yiman-is, iɛudd ad iɛell taxennaqt i leɛmer-is deg nndama, attaya tuɣal-d tmeṭṭut-nni tamezwarut, tefka-yas-d tawwurt ɣer tḥanut-is akken daɣen s lḥaf neɣ s uḥayek n amlal akked leɛǧar. Irfed-d asekkud-is imuqel ɣur-s kan, yufa-tt-id tettezmumug-d ɣur-s s ustehzi. A ziɣ teɛlem akk d acu i yeḍran. Tenna-yas, ah, i tura, mazal-ik kan akken tettɣileḍ iman-ik yiwen ur k-izmir deg tḥerci? Win imir issken aqerruy-is inneḥcam, irra-yas-d. Yenna-yas, tura i d-wwiɣ s lexber a ziɣ zzux d aɣurr ameqqran i yesseɣlayen leqder f bab-is. Tin imir teldi aqemmuc-is, teṭṭa-tt-id s wul-is. Tenna-yas, lḥemdullah aɣ-tt tura mi testeɛrfeḍ. Lɛali wi steɛrifen ma yeɣleḍ. Win issuter-itt-id imir s usmuɣben. Yenna-yas, ttxil-m tura, ini-yi-d d acu d sslak deg tnexxart-agi deg wacu ay teyreḍ. Tin tɛawed daɣen teṭṭerḍeq s taḍsa. Tenna-yas, ur ttaggad, ur ttaggad, iḥun Rebbi mazal ur ifut ara lawan. D acu kan ad k-cerṭeɣ, ay tɛahdeḍ ur tettuɣaleḍ ara ɣer tidak-ik. D ayen icaṭ zzux d ttakebbur f medden. Win imir iɛuhed-itt, inna-yas dayen. Nni-as, ruḥ ihi, ass deg wacu ara tefkem imensi, neɣ lfatiḥa, yal yiwen amek i s-yeqqar, ruḥ awi-d kra win tufiḍ deg Waɛdasen, deg Imattaren, deg iberdan, ɛreḍ-iten, tawiḍ-ten merra yid-k ɣer uxxam n lqaḍi asmi ara tefkem imensi. Tiniḍ-as i lqaḍi-nni d kra wi d-yeddan did-s, wiyi d tawacult-iw, d tafamilt-iw, usan-d ad ḥeḍren i lferḥ-iw. Xdem akka i k-d-nniɣ, ad teẓreḍ imir d acu ara yeḍrun. Akken i yexdem imir umsenzu-nni. Mi ggran i yimensi, kra n sin neɣ tlata wussan, iruḥ iɛreḍ-d acḥal imattaren deg iberdan, irna yessuter f Waɛdasen anda llan, armi d ass-nni n tmeɣra imensi. Iruḥ imir ttajer-agi, yewwi merra yid-s Aɛdasen akk d imattaren-nni ɣer uxxam n lqaḍi. Ttbinen kan akka ɛinani deg llebsa-nsen akked ṣṣifa-nsen. Iceṭṭiḍen irsen merra qqersen berqcen. Netta yezwar kan widak ṭṭfren-d deffir-s. Lqaḍi-nni imir iruḥ-d ad ten-immager deg ubrid, anagar i yeẓra akk lqum-nni kan ikres tawenza-s, ikres ayendur-is. Iseqsa ttajer-nni, inna-yas, wa ten-ilan wiyi tewwiḍ akka yid-k? Irra-yas-d ttajer-nni, inna-yas, wiyi d tafamilt-iw, d tawacult-iw, ddan-d yid-i ad ḥeḍren i lferḥ-iw. Lqaḍi-nni imir iɛeyyeḍ. Inna-yas, rjut, qqimet din akken tellim. Jmaɛ liman ur tekcim yelli axxam-ik. Nekk ara yefken yelli i Waɛdasen? Tkellxeḍ-iyi. Ur yi-d-tenniḍ ara akka deg tazwara. Ruḥ ad txeṭbeḍ taɛdast i k-icban. Yelli dayen texṭa-k, ur k-tt-id-ttakeɣ ara. Ttajer-nni imir yefreḥ, yezha wul-is, imi d-yufa tisensert deg tnexxart n wacu imir mebla ma yenneḥcam. Armi d azekka taṣebḥit, iruḥ ɣer tḥanut-is s taḍsa n ccraḥa, ifreḥ mi yettwakkes uɣbel-nni fell-as. Ikcem imir ɣer tḥanut-is s kra n cwiṭ kan akka, attay tewweḍ-d tmeṭṭut-nni. Tezmumeg-d akka daɣen ɣur-s, tenna-yas, ah, sellkeɣ-k-id neɣ skiddibeɣ? S wacu ara yi-txellṣeḍ tura? Irra-yas-d umsenzu-nni. Inna-yas, ad kem-d-xellṣeɣ s tnemmirt d tidet. Steɛṛfeɣ tura atan tesseqraḍ-iyi. Teslemdeḍ-iyi belli zzux ur d-ittɛeddil ara lhiba i umdan. Teṭṭa-tt-id ula d nettat, tenna-yas, nekk ur lliɣ ara d yelli-s n lqaḍi. Nekk d yelli-s n yiwen umsenzu neɣ d ttajer kan akka am ttajer i k-icban. Meɛna mi k-ẓriɣ twehmeḍ deg iman-ik, bɣiɣ ad ak-d-fkeɣ yiwet n temsirt ara k-isseqran uqbel ad k-xedmen wussan akken i k-xedmeɣ nekki. Ttajer-nni imir ibren-d ɣur-s, ixezzer-d ɣur-s s ṭṭulan, irra-yas-d. Nni-as: "Awah, lxalat merra am kemmi mmugant, tilaq nkud-nnunt uɣalent d tussna, mačči d tiḥilat." Teffeɣ-d imir tmeṭṭut-nni, teǧǧa-yas-d later ur nettwattara deg wallaɣ n umsenzu-nni. Deg wass-nni, ttajer-nni yenbeddal akk, yuɣal d wayeḍ. Deg wass-nni ur iɛawed ad izux ɣer medden, ur iɛelleq talwiḥt-nni i tḥanut-is. Kra wi d-iɛeddan zdat-s ɣef tḥanut-is, ad t-id-yaf issers iman-is, itteẓmumuy akk ɣer medden, ittarra-yasen-d akk awal s leqder. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, llan wid i t-id-ismektayen, sseqsayen-t-id aniwa i yesɛan nkud ugar n wayeḍ, ma d lxalat neɣ d irgazen, yenna-yas: "Mačči d win isɛan nkud ugar n wayeḍ i ifazen. I ifazen d win issen lweqt ara d-issiwel, issen lweqt ara iṭṭef imi-s ad issusem." Deg ssin ɣer da, yeqqel iɛelleq yiwet n tfelwit neɣ talwiḥt-nni i tḥanut-is, yura deg-s: "Wi qudren iman-is, ad yali ccan-is, ma d zzux, d aẓekka lhiba n bab-is." Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ armi d dayi. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Nessaram ad ɣ-tarum deg les commentaires d acu i tfehmem deg-s, d acu d lemɛani i tugmem deg-s. Ma yella teɛjeb-awen tmacahut-agi, nessaram ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, s wayen fessusen yellan baṭel, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten, i ijdiden i d-innernan ar ɣur-neɣ. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.